Nyamira Jerusha Mumanyi n'uyu bwangu inga gutuma eng'ora yaye gukia ase timu y'abasubati ya Lowland Starlets kurwa ligoma maiga yaba kingoyobe kilabu eki mambi ya lero konyora umubasukana sensemo ya Chiplate kero bari kugenda gukia kogosoria bunyore ya Rwanda kolengana n'umwaziri w'obuchenu ni gabeire gakoeneke buna bonsi mbagendete konyora obogwenya. Asa abantu baito bagotoka Nyamira abantu baito beligoma pole ase eng'encho ntwaigwa abana baito mbanyora achari lakini egesie ekiya togwakera Nyasaye mbuya mono na abana baria abange mbuya bare kiagera bairiru Nyagetari muna twanyorire chiripoti they are in Nyamira level 3 wamehudumiwa, wengine wameonekana wakiwa sawa, wengi wao wako sawa. Igo gaki totebe Nyasaye ng'ambia mono. Na ende ntebe iga abantu baito bali muri ase chipara. Chi driver cheito kamuranche. Yaikire ngaki bono manyete na ende mna bana twikire chirusa abana ngocha barenka. Chipara will be very busy. Kamuranche morore na kimoko gende chipara chigari chena ase chipara. Koko genda ase para speed yokanye. Koko genda ase para inyakoro yobwe kenyugwa koranche umanye kenyugu kyao kenyugo sensa sita ugochika mambia karabo gokikwanyora nande kiaruro mutu. Koko genda ko refresh eline na litora akonya magima y'abantu baito. Igongo tebanga na inwa basigari baito bali muri traffic kamuranche. Ligere chigari echibuya nkora abantu nkora abakyusi barenga naho chigari chinde chigocha abuchire chimbe mwabugorie bintu mwaegwa ganto iga mwarigereria nsemo kamuranche nabora arigereria nsemo onyora goitira abantu abange.